Kapani takukte wusyong hanyo hailam sugo hiniti prasitaim news ni wakti dini duski pandam hon kamini enggai Jutirani D Bohok Bisingo belanyo shakamia hayakeba nogo tong janai bini shaibo kerike oisungchar yakadi thangmani yagulo phiaba bisa khorok ni tongmani jago masakai rohoka haikeba tai masa tai khoroksia bisa tongmani no bono phiaba aijiui chariui haikeba pori tongmani jorawano je nogo rangkre ni jorawano phiaba je bini shakamia hayakeba opretion khainani nangui tongkap bini deharo je pathor wngmani bai phiaba omoni tuingino bo bebak jagano naika haikaba operation khlainani bagai Lokorok khoksa khongni haikaba chubachu nani nangka bini kamingke duski omoni bagai no Lokorok no bo oijaka khoksa khongni ke chubakangke tipra sabai tipra chubakangke belanyo hamna hini ke phaidi nok jotona chubanani ingbaje ang screen no ior kodi nai naito ne choya krai sini tipra satai nismu khaktai ani bagai kok tumo thumne rong ringne nakha tako ani ke kere ani tako bokere ani sago perugi pathor longjang bagai ang operation dok khaimaya kunumboya doktor bamana jaga je boichalani naikha sone gorki khaika ang pathor nukjaka ang khaibo madia ngang tako songnang kebago tako ano operation khainani bagai gini ni sakhamye je nogo klai tongna omle bskrok balokha balokna sangpa tako 3 pasar ongkana ang hanyo ongko hambo kalayo sari nai keriba ang yago jathe mako bisu kalayo tatako ge je o 3 bosor je osuk sal kedengma je sakhamye nogo klai tongmani sakham nogo koibarak thangkha thangga ang igo yago jathe chuibo thangga jawo ongko hospital o kalai tongai jawo hambo phayo tatako bo sakham nogle nang thangka ongko hospital bo hospital thangmani nangamo ko telamura bo ang boi heko rang puisa bo keriba tv ro bang thangman jaya ba ge nini tak je sakhamya nge klai tongmani treatment rok khlaimani bisingo tamo sakhamya rok hnei doctor rok bai sajaka tako sau nima kuno terugi kere pathor si hin sau no operation khaijangnani khaidi hina bithi bai thangya hin sau tako ge nini nukhungo lekhorok bai sirok tong an no khonga jengma sangnai chi an lo thelo kere kun bo kere ang bo jago jatai sui jai jok ko ge je osek sal kedengma wngui tongmani pathor ba nini je sakhamya wngui tongmani phiaba omo to belai no sal kedengma wngja omoni bisingtwi nini tak sakhamnani haikeba nang je hamna musungui tongmani nini operation haikeba khaijaknani bagai nang Lokorok tamo kok kwchana musung dia tipra sa khaganang maiganang Lokorok tako ang kun ya no sida tako song an panchiri thong ang sakan tako supana bagai ang koyo tako ang te kun ko ya ano sida hamli o ano ang kun no go makri no go ang kri yang khai ma ya tako nang ke bago ano operation khanya ni bagai ge nini parani mung hingke mo podobon podomhon para ge nini sini mung hingke an sini mong kang tako man sini kata niko nini mung hingke Jutirani D o je o sakhamya khlaijak nangle bini tamo klai bini buphai ni bihi kalai hingke asik sal kedengma je 3 year haikawi je sakhamya nogo klai tongmani jibi sakham nogo goto de tlangjak waisesek rang krei bo basu gyang kai chim tak bo wa su chu za zai batalang mali ata bo gana ko ni hanan je man jaga phonu koi ongko khali jata je osik sal kedengma 3 year haikawi tongmani bisingo sakham nogo koibarok tlangjak prai pa soi barong tale talang jaka na hamu tu wo talang go gana mang ma agota hasalo talang mi hingke je o sakhamyani tabu problem le tamo problem tong bo tai tam sa bini bo ba tak takku bo khok jong tak narok baino coba woi besar oke bo mano besar coba mana dia coba sa abo ban bo ba keba man kosong nan bo nai tong ta hingke doctor omoni bagai je operation khlai nani budget dogle busrok sajaka budget to parai operation si hingkai ba
Koso kebang mana nale nangan. Operation jela soli mah bak kebang nale nangan. Oke bini bagai operation kelainnya bagai hai kebat donation bah hai chubachu je Lokorok ne thani kita mau kok kesana musu. Lokun thani baik ko subanan ta bono subanan bono health kainan ta atirok ta. Oke nini sini mau ke? An sini mumba. Ang baik kenal ban sini ka boro bai sini. Mana nini mau sagran? Ani mumba. Chandana debar ma. Nini oh kami ni mau ke para ni mau? Poto mo para.